by the hand and help me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me, walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart. All my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lead me, Lord. Even though at times I'd rather go alone my way, help me take the right direction. Take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me. Kung ang buhay ay isang umagang nakangiti, at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin, di mo man silip ang langit, di mo man silip, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. baun ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakaukit sa pisngi ng langit. Di man umihi ang hangin, di man umihi, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years. But they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. Deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid, because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest, to rest. People say that I'm amazing, I never face retreat. But they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. I cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, Inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword, look up for a smile. 'Cause deep inside this armor, deep inside this armor, deep inside this armor, the warrior is a child. It's not how long we held each other's hand. What matters is how well we loved each other. It's not how far we traveled on our way, but what we found to say. It's not the springs we've seen, but all the shades of green. It's not how long I held you in my arms. What matters is how sweet the years together. It's not how many summertimes we had to give to fall. Early morning smile we tearfully recall. What matters most is that we loved at all. not how many summer times we had to give the fall. The early morning smile we tearfully recall. What matters most is that we loved at all. What matters most is that we loved at all. Ikaw lamang ang pangakong mahalin, sasumpang sa iyo magpakailan pa man, yakapin mong bawat sandali ang buhay kong sumpang sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot, sakit, pangakong walang hanggan. Ikaw lamang ang pangakong susundin sa takbo, saktan, liwanagan ang daan, yakapin mo bawat sandali, ang buhay kong sumpang sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot, sakit, pagkat taglay lakas mong angkin. Ikaw ang siyang pag-ibig ko, asahan mo ang katapatan ko, kahit ang puso ko'y nalulumbay, mananatiling ikaw pa rin. Ikaw lamang ang pangakong mahalin, sasumpang sa'yo magpakailan pa man, yakapin mo bawat sa King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Kaluguran kung kapatad, tasbih kung kagalakan tamu ngeni, manatili santi para king kekatamu ing Hilaria. Inyang delale king pisamban ning Hilaria, tayu ing matanggap king Anak ning Dios sa pamilatan ning sakramentu ning binyag, ipasuguran yang imalan a maputi bilang tanda ning kayang dalan anting metung Kristiano. Ngeni naman king binyag, kakalugtungan tayang maputi ing santo, at ing kakatauyan a pamikatamu king kayang bangke, antimong paganaka, inya metung yang Anak ning Dios, at sana ngeni tanggapan ning malinis ing Ginu king kayang kayarian. Antimurin king kayang pamabinyag, tinggap neng Hilaria ing tanda ning krus. Ngeni munan na sanang mapiragay ne king bie at itabutan ing krus nang Kristo laban king kasalanan at kamatayan. Antimong tanda ning kekatamung taimtim a panalangin para king kekatamung miyang Hilaria, isindian tayang pasibayu ing puting kandila ning Paskua, simbulu na kape. Mananu na sana ing Ginung Dios. Migdusa yang kamatayan dapot sinabi yang mebie, at ngeni maligaya yang kayabe king keyang kayarian. Kapamilatan niting misteryo, ing kekaming kapatad i Hilaria, kaguna nang pepaynawa kang Kristo, kamtan na sa ing tula ning pamanyubling mie. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasa ning sulat nang Pablo karing taga Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabiag tamu at miagum kang Kristo Jesus, mengabiag tamu naman at miagum king keyang kamatayan. Ing matulid a pakasabi, inyang mebiag tamu, mikutkut tamu kang bie na, at mirakayanan king keyang kamatayan, bang makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan ning maligaya nang Ibpang Ibpa, makanyan tamu naman mebie king panibayung bie. Kristo, antimo ing balu tamu, king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man. Uling ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alang pangailangan ku. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran, ing kekatamung Dios yang malulusan. Ingatan no ning Ginu detang anak nang arapa, inyang atyu king panganib ya ing kaku sinagip. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ya pa murin ing kanakung penaligan, agyamang akung sinabi, lubus ku makalugmuk king kasakitan, at neng mabibigla ku, kanakung sasabian, ala kang ayasahan ninu pa man. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamanyuyu na keka ning kanakung Indu, king kamatayan linigtas mu ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa ning Masanting a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nung miras ne Jesus, abalu na, apat neng aldo mikutkut i Lazarus. Malapit ya ing Betania king Jerusalem. Atin 3 kilometro manibat karin. Dakal a Judio ding dinalo kari Marta at Maria, ban damayan da la, uli ning mete ya ing kapatad da. Panamdam nang Marta king daratang i Jesus, tinipayan se kanan. Kelakwan ne man i Maria king bale. Nganang Marta kang Jesus, Ginu, nung atyu ka keti, e sana mete ing kapatad ku. Agyang ngeni balu ku king ibie na keka ning Dios nanu mang aduan mu. Ngana nang Jesus kang Marta, mie yang pasibayu ing kapatad mu. Pekibat nang Marta, balu ku king mie yang pasibayu king kauling aldo. Ngana nang Jesus, aku ing pamanyubling mebie at ing bie. Ninumang maniwala kanaku, mate ya man, mie ya pang pasibayu. At ninumang mabibie at maniwala kanaku, anti ya mung e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Ngana mekibat, O Ginu, paniwalan ku king ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a datang keti king yatu. Ing amanu ning kaligtasan. Kapurian. E tayu pu aiwasan, atakasan ing metung a katutuan king kekatamung karanasan king bie, yapin pu ing kamatayan. Agyang pung ika na ing pekamakuag nang dili, agyang pang ika na ing pekamasanting dili pamikakatau. datang pa mu ring oras ing lakwan mu ing bie keti kanya. Iti ing katutuan a dapat tang tanggapan, papuntangan ing kamatayan, kapupusan ing sabla. Nya sa agyang pang nanu ya pang megawa keti, atin yang angganan. Lawen yu pu, kalambat na la pu, pakatibe rang balu tamu reng building karin pisamban karin king Bohol. Mengasira na, anyang dinatang ing ayun. Alus igpante da king gabun. So, balu tamu matibe no reta. Balu tamu, dakal no ne nasa na bagyu o aliwang kalikasan a manira, mig-survive la for so many hundreds of years. Pero misan sakildap nga dapit, melasak la dening mangatibeng pisamban. So, ating angganan ing sabla. Ing masanting na nini, pati ing kasakitan, atin yang angganan. Pati ing karokan, atin yang angganan. Ing alang angganan, ing alang kapupusan, ya ing Dios, ing Ginu, a silubing mebie. Tau na balikan taya ing nanu ya talaga ing objective, pangasan na ning bie. Nanu talaga ing sangkan, bakit mabie tamu? Panualan ku pu, ing talagang parasan na ning bie, ya pin ing pamagsadya para king bie kayabe na ning Dios, siping na king kayabe banua, towards heaven. Iti pu ing talagang objective na ning bie. Nya kaysa, e tamu pu mipaindatun anggang e ta makagawang mayap. E ta mipaindatun anggang e ta magsikap king kayapan, kabanalan, king gawa tungkul king kapurian na ning Dios, king kapagnasan king balang metung kekatamu. So, o ita pu ing parasan tamu. O ita ing sangkan nung bakit mabie tamu. Ban kanita makapagsadya tamu papunta king Apung Ginu. Nya kaysa balamu, sasabian tamu ding anumang writers, makilabas tamu keti king yatu. Makilabas tamu. Uling iti aliwa naman ing tune tamung santungan. Aliwa iti ing tune tamung tuknang. So, komustan taya kanyan ing kekatang sarili? Balu tamu, ing kekatang kaluguran meyangu ya, paniwalan tamu, migsikap ya king pursigian na ing dapat nang gampanan bilang metung a ima, bilang metung a asawa, at bilang kaparang tau. Pigsikapan ing dapat nang gampanan bilang metung a tau, at lalung-lalu na bilang metung a talasalpantaya. Silyan ne ing kayang sarili papunta king Apung Ginu. At makanyan mu naman paniwalan ku ing buri nang gawan da ring egana-ganang kapamilya na, ring egana-ganang lahi na, ing magsadya papunta king siping na ning Dios, papunta king kayarian ning Apung Ginu. Amen. Panalangin ding malda. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ing mayupayang Ibpa, a pepatalakad kang Kristo a keyang Anak ibat king kamatayan, ban maging pagmulan ning bie alang angga para karing maniwala keya. Nga tamu manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Ginu, pagkaluban mu keng bie. Kareng sablang menan ing tinape ning bie, mipamu na sana king tauling aldo, Ing bie na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para karing sablang alang obra, alang apangan, alang aulian a pibale-bale. Pakit na sa ning Dios ing kayang sarili bilang Ibpa ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng bie alang angga. Para kekatamu a makapilan tang kayang bie, makapakilala ta sa karela king alang kapupusan a tula ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Salamat tamu. Sana nang ikayarian a maligaya. John Eric at Domingo, ipanalangin ta king Ginu, pagkaluban mu keng bie. Manalangin kayu, kapatad, at ing kekatamung dalan ing sakripisyu ning alipan mung i Hilaria, uling dinaun mu ing kekang sarili king sakripisyu. Ika ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ika ing magpabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ing pusu yu. Makayatas naman king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at naman karing Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo Ginu. Keya manibangun king kamatayan, mamalingan ing kamanayan ning pamanyubling bie. Ing kalungkutan ning kamatayan, magbie da la king maslan a pangaku ning bie alang kapupusan. Ginu, para king tapat mung balayan ing bie ning bayu ya, e ya mepupus. Potang ing katawan ning kekeng karinan keti sulip, makaperani king kamatayan, akamtan ne naman sana ing alang anggang karinan king ligaya karing banua. Uli nita, kayabe ring sablang koro ning anghel karing banua, daralit ing kekang ligaya, at makiabe la ring pamungkahi at purian keka, ngeni. ring sablang pari, lalu-lalu na ing kura paroko. Kanakan me naman ing kapatad mung i Hilaria, pabirian mu na ausan, ban mako keni king yaku at painawa kayabe mu. Inyang mabinyag ya, mete ya kambe nang Kristo, milakayan ya naman sana ngeni king tula ning pangasubling mie. Kanakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na, at ding aliwa pa, mekinangan da ring kekeng pamilya, akayabe mu na, o papunta pa keka, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu na keka. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit ketang bie alang angga, kambe nang Maria, i Birhen Indu ning Dios, kambe ning maligayang esposo, i San Jose, ding kekang apostol, lalu-lalu na i Santo Tomas, at ding sablang banal a tinapan king malmung kapurian, keka baling panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pangadyan taya ing panalangin a titi. Padala ku kekayu ing kapayapan ku, babie ku kekayu. E mu sa pabalikdan ding kekatang kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me, patulunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kekayu. Sakripisyung pagpasusian ning kekang Iglesia, pakinabangan me sanang Hilaria a kekang lipan. Mekirake ya kaniting banal a sakramento, kabang mibie ya keka. Kapamilatan ning kekang pakalulu, ngeni naman sana kambe ring kekang santo, kamtan ing pamakiabe kang Kristo, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pakiramdaman tayu pu ing kapuntahan pu, pakiramdaman tayu pu. Pasalamatan ku muna ing Dios, Ibpa ming Dios. Ing malugud a Ibpa, i Apo Rabi, atyu ne pu keni, mayatang tamu. Ing misyun na kekami, ano man ing kasakitan a dela na, metung mung pipituan. Lugud at pakamal king pamilya. Ngeni pu, kareng kaluguran, kapatad, pamilya, nanu man pung bage ing inampang yu kekami, kening oras ning kekeng kalungkutan a ini, ing panalangin mi pu kekayu, na ing Ginung Dios ya nang balang mabless kekayu. Dakal pung salamat. Nang Kristo, penikasabutan na ya nang kapanayan, king alang anggang bie. Damu taya ini king malugud nang pakalulu ning Ibpa, at saupan taya karing kekatamung panalangin. Peging anak ne, inyang mabiyaya, at maranas ya naman king dulang na. Ngeni sana tanggapan na kang gamat ning Ginu king kapulungan da ring anak na karing banua. At kambe da ring sablang banal, amana ne sana ing pamamu ning bie alang angga. Manalangin tamu naman king Ginu, mula para king pamilyang melakwan, busal ing karalang kalungkutan, dinan no sanang tula, Diyos ko, pakipanalangin tala king sarili tamu, at sana ing aldo, pakayabe taya pasibayu ing kekatamung kapatad. Kayabe na, kayabe taya sana i Kristo Jesus, potang ya mabie tamu, datang ya busal ing kayang ligaya. Amen. Ding inbokasyon, ing balang inbokasyon na tamung makibat, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning pamikatawa ning tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang pangaminyag at pangayunu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang kasakitan king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang kamatayan at pamagtubud. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang pamanyubling mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kekang pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning kalam ning Espiritu Santo. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Kapamilatan ning panyatang mung pasibayu king ligaya ning kawawasan. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Hilaria. Manalangin tamu. Ibpa, karing kaluguran mi ing kapatad mi, paninayan ing kape ning sablang mete kang Kristo, subli ya ing kaping aldo, at bibie karu ning Kristo kapilanman. Pasalamatan da ka para karing sablang kaluguran mi ing keka, karu ning keka king sulip. At panasapan da ring sablang santo ing kayang pamagtut, ipapakiramdaman mi ing dalangin mi, salubungan me sa ing kapatad mi king paraiso, at saupan keng papamatula, at ing kekang kasalpantayanan, angga king ikit-ikit kekang Kristo, ba na kaya kaya king kapatad mi ing kapilan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo a Ginu mi. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakadyan tamu pu ngeni ing Ibpa mi para mimiyan keni. sablang marok. Ibat king pasbul ning impyerno. Iligtas me ing kaladua na, O Ginu. Painawa ne sa king kapayapan. Amen. Amen. O Ginu, pakiramdaman me ing panalangin. At mirasaken pa ing Kristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ginung Dios, ikang bukud mapamakalulu at kapilan man ipun king parusa. Mitmung kami manalangin keka para king kaladua ning kekang anipa, i Hilaria, a inutus mung makonat keti king yatu. Nene paiburisan karing gamat ning masikan a pamasalan at nene sa karing kapilan man. Nune inutus mung maranday ring anghel ing kaladua na tune king paraiso. Ban keta, uling menakit at meniwala keka, kailangan king parusa ning impyerno, nune bagkus kamtan ing alang anggang ligaya. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub ing alang anggang kapaynawan keka, O Ginu. Ing alang anggang sala sundang sa keya. Ipainawa ya sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Hilaria, ing kaladua ning sablang taga-Mexico, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipainawa mu sa king kapayapan. Ikaw ang aking Sa puso ko, ikaw ang pag-asa.